Leej ntxiv ntawv rau kuv niam thiab kuv txiv lawm na. Lawv cov no yog cov ntxhais thiab cov vauv, cov tub cov nyab tab tom hais mov rau niam thiab txiv noj na. Tus ntxhais thiab tus vauv na. Ob tug tim no yog tus tub thiab tus nyab. Ob tug nram no yog kuv niam thiab kuv txiv na.